My people, I tell una say TC Virus na wicked soul. Una no believe me. Some people even come dey attack me. Now, another person don give evidences to show una say TC Virus na wicked soul. E get wetin this man talk in the middle of this video wey go shock you. And after listening to wetin this man talk, after listening to wetin this man talk, I go like make una come to the comment section and talk wetin dey una mind. You see, when I tell una how wicked, how stone-hearted, how heartless TC Virus dey, some of una believe me, some of una no believe me. Now, this na person wey claim say he lose him friend less than a month ago. Yet, you know wetin this boy use dey trend right now? As him dey make mockery. Him dey make mockery of wetin happen to use trend. What kind of a child is that? You dey use wetin happen. That's, you dey happy to dey trend for the wrong reasons. You dey very comfortable to dey trend for the wrong reasons. And e dey sweet you. Like, e no dey even feel am. Like, e no see am as anything. This boy just millions of Nigerians. You claim say na Fanta save you. You claim say na your Fanta be your God. Yet na that Fanta you dey use make, you dey make mockery of wetin save you. You indirectly dey call Nigerians mumu. Now for Asaba, dem dey call you Eze Fanta, King of Fanta. You don even make musical video. As in, you wan use your colleague predicament blow. You wan make mockery. You wan make mockery of the dead. You wan use the mockery you dey make out of the whole thing blow. And wetin dey cause all this thing? Remember, for my first video, I told you guys, Asaba get one problem. Hypocritical, as in, that hypocritical situation wey dem dey inside. You dey church for morning, for evening, you dey your spiritual mother, spiritual father place. All of a sudden, TC Virus start to sing. He start to sing. Hi, TC Virus, na God go forgive you. And you think say you go blow? You think say you go make money with JP head? TC Virus, na there you lie. You think say you fit sacrifice JP, use JP head make money? TC Virus. You feel say like this now, you fit sacrifice JP, use am make money. You don dey sing. No wonder for your interview you talk say you dey denounce Nollywood. Abi you no be member of Nollywood again. So if they wan support you, make dem come your field. Who know you for the Nollywood before? I swear to God, nobody know you. Who know you? Who sabi you? No wonder Adama Luke dey talk say, man, e dey pain you say Junior Pope enter Nollywood, shine before you. You dey talk say you first register am for a first audition. Na this your bad belle make you still dey where you dey. You feel say you go sacrifice Junior Pope with four other people, make you use blow. I know say money fit make you do anything. And na because of money you no get shame, because if you get shame, you no go dey waka the street of Asaba with Fanta for your hand. How many skits you don do with Fanta? You do musical video with Fanta. Wetin you dey try represent? You dey make mockery of the whole situation. You no know say na life dem lose. You no know say Junior Pope and the rest na people children. You no know say Junior Pope na person father, person husband. The reason why we dey find ourselves here na because our security agencies no dey work. Because if say we don dey done with Mohbad issue, I no sure say JP own for even arise at all. You get liver. Now you dey dress on suit. You dey dress on suit. You see say you don arrive. You see say your popularity don come. That popularity wey you dey look for. To tell you how desperate this guy dey, this guy no send, man. Even if your attention na negative attention, he no send. For am, attention na attention. As long as he's in the limelight, he's okay. But guy, you no fit use JP head trend at all. You no fit work. You make mistake, big mistake, because you go regret am. E go haunt you. You go regret am. You go suffer for am. Shame no dey catch you. Small shame sef you no get. You no know say your friends dey laugh you. Dem dey call you as a Fanta, e dey sweet you. You no know say na mockery dem dey mock you. As you dey mock the dead, you no know say dem dey mock you wey dey live. Shame no dey even catch you, say you no even understand say dem dey mock you. See how dumb you dey. You no know say dem dey laugh you. You no know say na laugh dem dey laugh you. For your mind, you feel say you don arrive. You don dey shine. The popularity wey you want don come. You no fit go work hard. You don dey la vida. Because you feel say wetin you and Stanley on top do don click. Una carry JP go shrine. Think say una lock am there. Una no lock am. Because he go come back. And when he come back, when that light go shine, e go blind you. When JP light go shine, e go blind you. Because una no lock am. Una no fit lock am. Una no fit use am shine at all. You don dey sing. I no be member of no. Who know you for the Nollywood? You feel say JP light no go shine? When that light shine, e go consume you. E go consume you badly. You wey say you get trauma. You wey say trauma make you abandon your colleague. But you no get trauma again to dey remember the event. You no know say the fact say you hold the Fanta, you dey remind yourself of that traumatic event. Make you see how you take make for people wey dey believe you. I was traumatized. Na im make I tell the boat guy make him move. Na im make I comot from the river place. But now you dey remind yourself of the trauma every day with smiles, with happiness, with laughter, with mockery. And you think it will be well with you. Guy, na there you make the biggest mistake. You for no start this mockery, you for no start this mockery wey you just start at all. You for just lay low. Even if your plan na to use your head blow, you for just lay low for some time. You no understand? You no get sense? Anyway, I know say you no get sense. Because if you get sense, you for even know say your colleagues dey mock you. You wey you dey live, you no know say dem dey mock you. You dey breathe, you no know say dem dey mock you. Dem dey call you Eze Fanta, King of Fanta, e dey sweet you. Anywhere wey you go, you carry one Fanta for your hand, dey go. Dey mock wetin you say save you. Dey mock your God. The same God wey you say save you, na him you dey mock. The same God of Fanta wey save you, you dey mock am. My guy, you mess up this time. TC Virus, you mess up. You be disgrace. You be shame. Me When I dey see most of those your skit, I dey cry. I no even fit look am. When they show me your musical video, I na disgust. I no fit look am. Dey carry Fanta. Man, you for use another drink, you for do something else. Now you dey remind us of the trauma. And you dey jubilate for the trauma. You dey use the trauma now, dey jubilate, dey remind us of the trauma. Make you dey torment us. The same trauma wey you say you run from, na him you dey remind the world of. With jubilation, with smiles. Smiles of wickedness. You are smiling because your mission was accomplished. And you no fit wait. Your body no fit allow you cool down. You just wan start to blow. You just wan start to make use of your popularity today, tomorrow. You no even fit rest. You no fit hold body. You no fit hold body. And you think it's gonna be well with you. Guy, your shame dey shame me. I'm ashamed of you. In short, you be shame. You be shame on your own. Person wey be say e no care about the kind of attention wey e dey get. Be it negative, e no send. For am, attention na attention. For you, attention na attention. Like I told you guys before, this guy dey believe in lies. Wetin dey pain me na be say na all these upcoming Asaba boys wey dey believe am. Because before you know, now all of them sef go start to hold Fanta, think say the Fanta na the way, the truth, the way and the life. Me sef, I know say you don dey envy Junior Pope. I said it in my previous video. Say you dey envy am. The whole jealousy started when they paid him and they've not paid you. You dey see yourself like, as you small, skinny like chinch. You dey see yourself say, man, they don pay JP, they never pay you. Na there you start to ginger up. You come see opportunity wey you go use do wetin dey your mind since. You don do am now. Shey you don rest? You no even fit, as you do am, you no even fit still rest. Body still dey scratch you. Enjoy. Enjoy. But know say everything you enjoy, you go vomit am. Because JP light go soon shine. And that shine go blind you. That light go blind you. Believe me, the light go blind you. You go suffer. You go suffer when that light shine. Very soon, soon and very soon. I greet you now. So guys, shebi una hear everything wey the man talk. If you get anything to tell us, talk am for comment section. If you believe wetin this man talk, talk am for comment section. If you no believe wetin the man talk, still talk am for comment section. And if you wan attack me, I wan make you know say as you dey support evil, evil go visit you.